Kader GMKI itu seng boleh mager, seng boleh baper, deng seng boleh caper. Jadi orang GMKI itu jang fanatik, musti nasionalis. Jadi orang GMKI itu jang antipati, musti berekspresi. Jadi orang GMKI itu jang makang hati, musti biking prestasi. Jang ale iko arus, nanti ale seng garos, ale seng garser. Jang jadi kader yang hanya orientasinya par kadera. Jang jadi kader mar hanya kader-kaderan. Ale musti tinggi iman, supaya ale pung kekristenan seng goyang. Ale musti tinggi ilmu, supaya ale bermutu. Ale musti tinggi pengabdian, supaya ale pung kehidupan akang ada nilai. Ut omnes unum sint ada par biking katong samua satu adanya. Bukan tahang ego satu-satu, bukan par pribadi yang nomor satu. Jang pake organisasi par cari nasi, jang pake organisasi par sangko dasi, jang pake organisasi hanya par kas panjang ale pung tasi. Inga, katong sama-sama cuci kaki di bawa bendera biru. Jang ale dong biking catatan mera di dalam rumah biru. Seperti tulus sang kepala gerakan melayani, seperti itu potensi gerakan meneladani.